Anta. Ha? Ni kuan, di anak ni kuan, Lolit. Maraming umalis ang netizens dahil sa nakakaaliw paraan ng pagbebenta ng damit online. Siya si Daisy Lopez o mas kilala sa tawag na Madam Venus. August 12, 2021, nang mag-live selling siya na umabot sa mahigit 2 million views, ngunit imbis na makabenta at makahakot ng maraming minors ay naging bilang entertainment show ito sa mga manonood. Aliw na aliw ang mga viewers sa kanya, lalo na sa mga tinatambay na sigawan ng mga netizen. Ito ang ilan sa mga komento ng mga netizen. Madam, ang lungkot ko, pamura naman po ako para gumaan naman ang pakiramdam ko. Love you, madam. Ginising mo ang natutulog naming kaboringan sa buhay. Mine ka na namin lahat. Love you, madam. Sarap ng kabonding. Good vibes lang. Proud ako sa kanya sa kabila ng lahat, napapatawa lahat ng grupo. God bless lang. May bahagi pala sa kanyang live selling video na sagot niya ang mga manonood na online ang damit na anya ay pwedeng pang-hero. Mabaon naman ang binigay niyang code para sa damit. Dahil dito ay kaagad namang kumalat sa social media ang screenshot habang suot ang damit na may code ng kabaong at ginawa itong katatawanan sa mga netizens. Madami ang natuwa sa kanyang personalidad at naging stress reliever sa mga manonood, kaya naman umani ng milyong-milyong views ang kanyang mga videos. Ngunit may mga tao pa din na hindi natutuwa sa kanyang pamamaraan. Kaya naman, nire-report ng mga ito ang kanyang live videos na inirereklamo niya naman dahil ika niya nga ay hindi siya makapagtrabaho dahil sa mga walang awang nagre-report sa kanya. Subalit sa kabila ng pagiging masayahin at kulog na personalidad ni Madam Inez ay may tinatagong lungkot sa kanyang buhay. Ang kanyang lakas at pagsusumikap sa pagtitinda online ay para sa kanyang ina na nakahiga sa banig ng karamdaman. Sa pag-online selling lang daw sila kumukuha ng kanilang pangtustos para Napag-usapan din ang pagkikita ni Madam Jinets at Ogie Diaz sa isang restaurant kamakailan. Naging palaisipan naman ng marami kung si Ogie Diaz na ba ang magma-manage sa kanyang career dahil namataan silang magkasama sa isang restaurant. Ano ang masasabi niyo dito? Isa ka rin ba sa nagmamali o nakitambay lang? Comment niyo sa baba at atin yan pag-usapan. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan na mag-like at mag-share muna, at huwag niyo din kalimutan. kunin mo na. Ito, 100. Kumusta benta mo? Naka-1,000 ka. Patayin kita dyan. Huwag kang uuwi pag di ka naka-1,000. Ay, lobat manen. Nalobat naman na naman. Bakit ngay? Wait lang, guys, magpa-kuan tayo, ta lobat. Lobat ako, Sis Getty, mega love shout out. Wait lang. Lobat na naman. Mamay sa ate ko. Dakel neknek ko. Si dakel, dakel nek. Uy, mucha ko. Eh, bakit natanggal eh? Sige, guys. Hindi ko alam kung hanggang saan ang power ko sa makaya ko to ang apat. Kaya kumain sila ng dalawa. Tingnan natin kung hanggang saan. Sabihin ko muna, guys, ha? Dito ako ngayon sa park. So, exercise time, kakain ako. Papel ka na. voucher attendant. Right? Bahala na yung mga tao dyan, pati yung dami. Pati yung dami. Mais. Madali lang yan, mais, oy. Tatlo, si Gababsik, si Guapa, o si Lorna. Bigay ko ng tag $3. Ayun yung last. Yun yung last. Thank you, guys. Mukbang nila. Buffet. Thank you, thank you, thank you sa lahat talaga.